Ya Bray, balik lagi di channel Mel Xmat. Kali ini gue sama Bang Mel mau buat ayam betutu. Bang ya, khas Bali bang ya? Khas Bali. Mantap. Ya Bray, kali ini gue sama Bang Mel mau buat ayam betutu khas Bali. Gak tau sih gimana rasanya, cuman udah lihat di YouTube, kita lihat bahan-bahannya, coba kita buat Bray. Oke. Bray, sekarang kita lagi nyiapin bumbu-bumbunya nih. Bang, nih bumbu-bumbunya apa aja bang? Ada bawang merah, cabai rawit, jahe, bawang putih, dan kemiri. Wah, mantap. Kita ulek-ulek dulu mas. Sekarang kita tambahin ini, Garam. tambahin garam dulu. Dari gurih-gurihnya. Tambahin garam. Kita ulek. Gimana bang? Oke Bray, kayaknya ini bumbunya udah jadi deh. Udah halus bang? Cukup udah seperti ini. Mantap. Yang penting rasanya mantap. Coba bang, lihat ototnya bang. Kita akan mengalahkan Chef Adi. Kalau tadi Adi kita kalahkan. Bray, bumbu udah halus. Sekarang kita panasin minyak dulu. Terus kita tumis bumbunya. Terus kita masukin santan. Nyala. Tunggu minyaknya panas dulu Bray. Bray, bumbunya udah halus, minyaknya udah panas. Langsung aja kita tumis ya bang, bumbunya bang. Wow. Wangi aja. Mantap bang. Lewat bang, keluar tadi juga bang. Tap. Wah. Wah. Sebenarnya udah wangi nih Bray. Bumbunya kita tambahin air dulu. Terus kita masukin santan. Santan sasa. Wah, bang. Mantap. Nyengat. Kurang kayaknya ya. Apa aja bang? Santannya bang. Santan udah. Udah ya bang ya. Balik kita aja bang. Masih sedikit lagi ya. Ah. Rasa. Baik, diputar, biar merata. Wih,
Kita masukkan airnya guys. Tap bang. Masukkan airnya Bray. Panas ini bang. Ini konten terenak ini bang. Tap. Ayam betutu khas Bali. Kita tunggu airnya menyusut, baru kita angkat, terus kita panggang. Tap. Bray, ini ayamnya udah kita rebus. Sambil nunggu ngerebus kita mau siap-siap dulu bang ya. Kita siapin kayu bakar Kayu dulu. bakar. Oke, kita tunggu dulu bang. Tap. Bray, kita sambil nyari kayu. Kebetulan di sini udah banyak banget kayu bang ya, jadi nggak susah nyarinya nih bang. Kita pilih-pilih yang kering. Tinggal dipilih yang kering-keringnya. Tap. Baik, kami udah siap Bray. Yo Bray, apinya udah nyala nih Bray. Tinggal nunggu kebakar semua dulu sampai jadi areng. Sambil nunggu ayamnya direbus juga. Habis itu langsung kita panggang bang ya. Kita panggang. Tap. Tap. Nih Bray, apinya udah mantep nih Bray. Udah ada yang jadi areng. Tapi masih ada api-apinya dikit itu Bray. Oke. Tinggal kita panggang ayamnya biar mantap. Ayam betutu khas Bali. Nih Bray, kita cek nih Bray. Wah, mantap. Kita balikin. Pas, gitu bang. Nah Bray, airnya udah siap nih Bray. Airnya udah menyusut, bumbunya udah meresap. Tinggal kita panggang Bray. Nah bang, Panggang. Bray, ini kita buat bumbu olesnya dulu Bray. Dari bumbu yang tadi direbus ditambah kecap ya bang ya. Kecap. Kita aduk. Nanti pas dipanggang kita olesin pakai ini Bray. Bray. Mantap. Balik, kita panggang Bray. Bray, kita sebenarnya pertama kali Bray masak ayam betutu khas Bali. Udah kita rebus, udah kita ungkep. Sekarang kita bakar Bray. Nanti kita coba gimana rasanya Bray. Enak atau enggak Bray? Tap. Bray, kita oles-oles Bray. Ayamnya pakai bumbu yang tadi udah kita siapin Bray. Mantap. Ayam betutunya lagi kita panggang Bray nih Bray. Oh. Mantap. Kipas-kipas. Ya tunggu sebentar Bray. Sebentar kita rasain Bray, rasanya Bray. Guys, ini kita sebenarnya udah mau maghrib nih guys. Bentar lagi nih kita bakar-bakarnya. Kita makannya kayaknya di dalam guys, soalnya bakal gelap Bray kalau di luar nggak ada lampu soalnya Bray. Dah, datang. Hai Bray, akhirnya jadi juga Bray. Ayam betutu Bray. Ekor. Wah. Bang, satu bang.
makanya sebelah sana bang. Tuh bro. Mantap. Udah kita bubak man. Ya bang, kayak bang. Lalu bang, doa dulu bang. Doa dulu sebelum makan kita berdoa. Amin. Ini. Makan guys. Kayak bang. Makan pengusahanya man. Coba saya. Banget mah. Mantap guys. Parah bang, parah. Mantap. Panas, Bray. Uh. Parah bang. Mantap banget, Bray. Iya, lu banget bang. Stop, baik makan. Jagoannya buat. Habis juga, Bray. Tinggal tulang. Dah, Beres bang. bis. Tinggal Mantap. tulang, guys. Mantap. Baik, nggak kurang baik. Tadi airnya udah habis, Bray. Mantap. Tinggal sisa tulang. Ayam itu khas Bali. Oke, Bray, cukup sampai di sini videonya. Kenyang bray. Mungkin- Satu ayam buat berdua. Mungkin nanti saja kita bakal bikin stik sapi, Bray. Oke. Ya, kalau kalian support terus, kita bakal masak yang macam-macam. Kita bakal ke tempat yang aneh-aneh bang ya, Iya. kalau bisa bang ya. Kita ke gua-gua. Pokoknya kasih aja kita tantangan, Bray, gitu. Makanya support terus bray. Mau kita masak apa, nanti mau kita ngelakuin apa, Siap, mungkin kita bisa ikutin. siap. Pokoknya kasih saran aja bray ya. Jangan lupa, Bray, ya, selalu like, komen. Dan subscribe bray di channel Mel Xmat. Oke. Bye-bye.